If I'm not
le soaina ngai le loko le whalekumachanga. Se vako lele we moka le fi mai markala mai o ao so polo kau ni malo. O paia wale fio. Le sumai le o le whakamao le vaenga whaia le fast. Kau kailua le fi mai o le sunga le suia le fongo sui kofia fionga ia laulu ia kai ngage foi o le fio mai o le fio le kai fongo ma le mamalu ese o maenga fai al fas il gay kai au o ma lu ai le kai au le panga al kafia o le solim sale kongi ai kai ngage le paio le kumalo yonga kulat fanupe fai lo
whakawā mā kau ke whawhenua ia kuai, whio mai au makala mai au. Ia mawia fuafuaka upan te aso, mana ngā whāralo. Samoa, o tasi o mai e o
Amero el peso, voilà. Famole a wasauni ale il vi il fua ia o ke mga pula o le sa inga le vau fili le vau sa pa io sa mo poco poco pa io sa mo ka o ko sa lo sa mo foi uma un kofi le loko foi moanga a we lo lava ala ia sa a o luli so skemi pa ilo leo o luka foanga wa la ko faku ai ko silia ai ngau fia pa i vai o kama wa la fio ka ko malo fa lo ngia su mai lo sunga kai o le fa ko le tua sa mo kasi na o le maleko o kama fasau wa ainga sa kuwa ma ainga sa maleko e mamalu falkol su mai lo sunga le fonga kalai o mo ka samoa lo sunga pali kele o maleko pa ia la wa ainga sa maleko usuali ai mai se sa nga lua ma upu ya o e mango ma lua su fonua pa kalo fat ma malu pa io su fa olioli ni mas fukas ba nga fa fa ko le cosa mo kas a fio mai ma kala mai ao liu mai vai o singa fupulua le fio ako ma malu ma le pa io le kumalo pa io la vale kalanga le wa ka ma fa sa o kala le ia ke ngange foi pa ia pa au mau soli o le upumongi Samoa o poko poko Samoa o fesile fa Samoa alo maia ka ko sisia le fu o le mangu malo keriso o le fu o le salotonga o le fu a foi nga mau ai tatou le ola e fa bavau e ala fa longa le kuruse sua fol tama le alo malianga pa ia amen ole nga vai o Samoa o le whailonga o longa sa lotonga ma lona file mu tatu te mana tua i o tatu tua e na salinga sua de tai au e na sa ili malo mo Samoa o tatu ai nei falseu ai sa o ma malie tatu talo ia mapu atu la tu nganga i le ola e fa vavau
Mo te foto, te koe po te siongi oi. Pare ia pai o tātou savinga. Tala lava. Hai. Ia, la whauau tātou savinga ma tātou viinga si I le tua. Tātou amata, le pese amata, ele lei, le alii.
E ao ni tātou te pui tātou wā ma le atua. O nau le atua e sili ese lo nā lofa e pa ia lava ia tātou tangata vai tātou tangata ansala. O lea Samoa tātou whātu ese atu le atua wha mangalo i tātou lo nā tunu. Alofo mai a Samoa atoa, le atua le ona le mana uma, wha mangalo mai a tātou ang sala, tai tātou le ola e whāwawau. Te wala watu ile, lau sunga, whaifi au ai fōu, mo te talo amata. Seo tātou ifo ma whamawalalo i le atua i le talo. Ua tala mai le langi le mamalu o lau o fio. Whaalia e le vani monimo ngalue ngā mamana hua au. Sau le vana tiu tau mai le vana tau. Ai o loo maupe ala lango le vana whaua folau. A fua i sea. E leo se poto le tangata. E leo se atamai po se silafia o seiloa. Ao e o le atua na e tapua au. O e o le atua na e tapena ina wanoa le lei. Le o mato fesila whai ai pu o manua e leo pu o mala. Le o mato o whangapoto ai ma le aingo le whatu tua. Le atua o le mapuanga na e tapena wanoa le lei. O mato fesila whai ai pu o manu. A wale afe mai mala le atua.
Mātou whawhetai ai o no wāwenga. A wana momoea mama manue. Mātou manatua le afe mai mala. A wafe lo le lei malo whamau. Leo futiafu ai. I lalo lo le lei malo whamau ni le soifua ma le o lau auna. Tā pua ai au mātou iai lau whi au malau ngā luenga. Whawhetai au a oe sa e tama. O oe sa e tai mua i le whainga malanga. E ui lava nā whātia. I mea tutupo le soifuanga peita i e toa o mātou wola i a te oe. A wā oe o lo e whaatonu wholau. Whawhetai o mātou wheloa i manuia. Malau au au na taitai ai mai sei lea. O le lātou waianga whaupu whai. E leo se poto le tangata nā fuai. A wai ui lava i se pokalame. E ui lava i ni fuafuanga whaataditia. A le sei noa malo mana whai wawenga. Leo mātou whesila whai ai pua manua e leo pua mana. Mātou whawhetai ai le atua i lo whamaoni. Whawhetai lo le lei a wa oe sa e taitama. Leo mātou wheloa i ai. I solo nei lo alofa malouanga le lei. Mātou whawhetai ai a wa oe sa e atonu polau. O oe sa e taimua. Mātou whesila whai. Ma wheloa i ai lo le lei le atua. Tu mau i ate oe le viinga. Whamanu ma le whanetanga o lo mātou whatau wa e lea i lea. Mātou de talo i la lafo atu le nei aso i ate oe. Whamoenga o le whaanga whaupu whai. Mātou de talo le atua. Ia whamaite la ua fio i o lātou loto mau mātou whamoe moe. Whina ngalo mātou umatai do tasi. Ina i o mātou whaia le ami o tonu a lau fio. Mātou de talo le atua. O e lava e te whamaite mea le leile soifua. La lafo atu tā penanga le vaenga whaupu whai me mātou uma. Awa lava ana i tama i o mātou manatu malangona. A e to tofi mai e lau o fio. I a o ngā le whasoa, i a o ngā le tufa mai. Tapu e ina ilo mātou soifua au auna. A wā o oe ua umona e to tofi. Whainga mālo e ta ia so mātou watunu. Mātou de talo le atua. Ia iailo uanga le lei. Mea uma o le asaunoa ia le taitai ma le vaenga. Mātou de talo e whama ite lea lo wanganga i o mātou loto. Whamautu ai le atua. E savalinga lau a inga le whatu atua. Mātou de talo le atua. I afe mai o manuia. To ia i mātou uma i lau lava me o tonu. Ina ia whai ai lo fina ngalo. E awa o lava ma le whatau hanau. Mātou de talo whamangalo mātou whale tonu. A waile atoa le tangata o na whai walo pia au. E se ma le atoa i le tātou wāwhenga ia. Au mātou de talo le atua. Whamangalo i mātou umatai tō tasi. O se tū, o se anga wale tau i lau silsila. Whamangalo i mātou uma. Whapa ia lo mātou wola. Tau pa ia ina i mātou i lau sila whanga wa o lou lea pina ngalo. Mātou de talo i la lafo atu le nei whamoe moe i ate oi. Ia o ngā e lo mātou whaalongolongo. Tapu e lo mātou soifua. A o e lava e te whili tai o lou atu nu. Anga le lei mai oe le nei aso. Mua ma muli lau o fio. Mātou wholau ai o manuia. A e fo i lo vi inga o no losua. Amen. Mai lo sungai. Whaitaunga mua mo tātou li ni tāu li upo le atua. Ole, whaitawina wa fionga paia le tua. Pai mataula inga le whama mua le nei tai au. Maua ma le tusi le whenga inga tuai. Le tusi a Yosua lo na mata upu e luas fulma le wha. Fia whanga ina le whai upu e fulma le wha e wha pauma le fulma le lima. Wha whafonga o te whaitawina. O le nei, ia maa tata u o tau ia Iova. Ma wauna ia te ia ma le loto. Sa o ma le wha maoni. Ai au tautu e se ina. O atua na uona ia i o tauta mai le lai tua le waitafi. Mai kupito. Mai au tau uona ia i Iova.
Ia vai foi ele anga ia te o tau na au na ia iova. Ina whiriwhiri ia o tau le asu nei. Ko ai tau te au na iai. Ko atua na au na iai o tau te maa. O e sai le lai tu o le vai tafe. O atua o sa amori. E o la tau le nuu o tau na nofo ai. Au nei malo wa inga. Ma tau te au na iai iova. Ia ngalele le tua ma whapula na fionga po ia. Ma ia tu maule vi inga ia te ia. O le folofolanga, mai le talalelei na tūsia i Ioane. I lona mata upu e ono, o te folafolaina i lona foi upu e ono se fulu male ono. Whāuau i le fitu se fulu matas. O le matua o le whaitaunga, a mātu o ea i a te ai, o loo i a te oe upu o le ola e whāwawau. Talu ai wa o ese isi o na so o e toa tele i tua, a e le i toe feo ai i la tau maia. O na whapea atu lea o Yesu i le toa se fulu ma le toa lua. Pe tau te fia o ese fo. O na tali mai ai leo Simona pe teru i a te ia. Lea li ie. A mato o ea i a te ai. O i a te oe upu o le ola e whāwawau. Ua mato tali tonu, ma ua mātou i loa, o oe o le paia o le atua. Ua tali atu Yesu ia te lātou. Na o le filifilia ea o tau e toa se fulu ma le toa lua. A o le tasio o tau o le ti apolo o ia. Ua fetala i atu o ia yuta le atali o Simona le se kara, a wā o yuta o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O le a ia faa la taina o ia. O le tala le lei a le ali. Ma le toa, ma lo tau. Lau sunga i le lauli le ma le toa ma lo o waa. Whatutua i le tua sa mo tasi. Ma lo fai o le faiva, ma lo le folau, ma lo le pale, ma lo le toa, ma lo le lotu tele, ma lo le sa ili ma lo le lofa i a Samoa. Ha mai le ta o fata o toa Yesu, le leo leo ma moe le lei, na te pui pui i ana ma moe, fafanga ma faa inu i ana ma moe, e alofa i ana mamoe, la veai i ana mamoe. Al tangata whaingaruenga, mo le totongi, e le popole o ia i mamoe. E le popole o ia le soifua manuia o mamoe. Aisea, a wafo e leo ni ana mamoe. E leo ni ana mea tōtino. E leo o mea isi. Aisea, ia o tau whaafafonga i whionga le atua. O to whinga o tātou uma, ma sos to whinga e mai le atua. E mtu atatau e lava o na tātou whaatino o tātou whaiva, e whaatatau i le whina ngalo le atua. O le ale whina ngalo le atua, alofa. O le isi suafa le nao le atua, o le alofa. Lona winga, a le iais tangata i le iais e alofa, e leo i ate ia le atua. O Samoa, whaavai le atua. Whaaftai, le whaatuatua i le atua Samoa tasi, leo tu, so le whau ma le whau, le suafa o lau tau whainga, vainga whaapawhai. Whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. Ua lava ia upu e whaamatala i tātou lianganga o le vaenga whaupawhai. E manao ia tasi Samoa. E manao ia whialo whani Samoa. E manao ina ia
tutusa uma Samoa. O le atunu, sio manga, ma Samoa i lona atoanga. Whaasoa te tau, ai maise ni e whaasoa tutusa. Whaaftai la o tō pese. O lo pese pe taimi o whanotanga le palemene. O le alia pese, sila e matautua nā le ngangana. Sila i le vā whēalo loai. Sila i le tō whā tamari. Ma le utanga whawhale upolu o mamanuia e tausi ai. Le vā tapuia, le mamalu, ma le file mua o Samoa, ma ngtu, ma ngai whanua. O tūfo ia ale e kalesia kerisiano. La uli ale male toa, papali tele ale male toa. Ia male whatu tua i le tua Samoa tasi. O le tatalo. Wa whai o tātou e whatu tua i le tua. E matau a mea uma i le tua. O tō whaiwalo whilima, o tō tofi o tō e le tua i le pale mene o Samoa. Pe a au. Ma whauau e le tua le tātou whaingamala. O ke lo ngai au. Whamole. Tō e whaafo i mai i e sūle a ngā lofa mamana i tō tono le pale mene. Tō e whaafio i fo Yesu Divine Mercy i le whalefono o le pale mene o le mulinu. E leo ni whainga e kalesia. O le Yesu a le katoliko, o le Yesu uma le langa o Samoa, o le nuu, po le atu nuu kerisiano. E leo ni whainga loku la, me fauna mea, e atu e mamori, le atu e tutono le mota. Pautou se sila i Amerika, ma le tele o isi atu nuu tele o le langi. Wala tau fausia tu la fono. Ea, e whaasa ino to e whaini lotu i tutono a onga. Mano fuanga whai tele. Whaasa le atua. Le soi fuanga le tangata whale aso. Whaasa o ne whaini tatalo e amatai a onga whanau. Wawe ese whaatusa mai whale a onga wa onga katoliko. Kaukia, ia whainga. O tātou ai ma mori mawinga le pangatia o ia atunu i mala o le nātula. O aia mala, o afi. O lolonga, o mafuie, o wha, o matangi malolosi, o asiosio. E le ngata le malolosi winga eseo o mala wha le nātula i atunu. Ai pe o whai ma mea tu mau le aso ma le aso. Whaatai tele fast, lo tau le mau le whatu tua, i le atua mo Samoa. A fionga le atua pe on tātou whanonglongo ne iai, talo whai a Mose. O sila fia e Mose, ia ua o mai le tau a fiafi o lona soifua, whaale lalo langi nei. Ua pula langoto lona soifua, ua toe ina o se lau luas fultau sanga. A ua vai atu e Mose, e atu maunga o kanana, le nuna folfoleina le atua. Wa tata, ata o tau le lei. Wa api le uli, wa sina le ngalu. Le ale mea na fwai e Mose, lua mea, momua, na whaawila na ula. Whaawila na ula iai, ia Yosua. Na ia tā pena Yosua, tai im whaawau, le malanga ia tau le nuu, o kanana, whamau le nu e tafe el soa susu malimeli. La uli al mani toa mal tatou ainga, o le whatu tuele, se momoli sa mo le nu lea. Momoli ia tatou inu le susu malimeli. O le ale susu malimeli. Ia maua sa mo le nofo whalfani. Ia whawae sa mo le tua. Whawae sa mo tu la fono, whakirisiano. Ia mau e tangata uma. Aua ne to iai le mau oa mali mativa, ai e tutusa uma tangata uma. O le susu mali meri le tatu te fia maua uma. O lea, a whai ai hau le tatou, whai ngā malanga i le nuu leo kanana. I o tau tofi whale malo, ia,
aua ni ngalo a fia sona va mana tua se tatou tunu e fia ingususu uma e fia ai meli uma mea ia o to faivana lona lua na tōr whaamunianga to ina Mose ia Yosua ma ia Mose Yosua le atari loto tele aua e te fefe whaamoe i le atua ia maia le malosi ia oe ta ia lai le whainga malanga Israelu ia tau manuia i kanana whaamanuianga. Nā langa Yosua ia Israel